Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-ik longji lake Rubini YouTube channel ahin pen kasonse pon non Karbi lun kanarjan kimi klangpon-ikji do. Lasi labangso video along ilitum labangso video aputhak chethanpon-ik sinang. Tangte pini avideo pangchengpon-iklonang. I can fly. Rubini YouTube channel ahin pen kasonse pon non Karbi lun kanarjan kimi amen lake Mirbiri Ari. Nang raje kelang ne samkri manai aso, nang sele karju me bomai no aso. Mirbiri Ari kanghon kachuri longdamde pini nemang muna sami. Labangso lun kanarjan along cheparjandun abangphu abangphi atum lake Karbi Anglong pen Karbi lun kanarjan along cheparjandun thek abangphu Thare Bijoy Kro, lapen ke Karbi lun kanarjan along cheparjandun thek abangphi Sami Hunmili Ingtipi. Labangso alunjir kelun alunsepo amen lake lunsepo Manoj Ronghang. Labangso lun kanarjan along cameraman abangphu atum lake Simon Phangcho lapen ke Photik Bora. Labangso lun kanarjan along choreography kethan abangphi atum lake Kuntila Terangpi lapen ke Urmilin Tokbipi. Editing abangphu lake Photik Bora lapen ke labangso lun kanarjan direction abangphu lake Bijoy Kro. Ilitum prapjin pen labangso lun kanarjan Rubini YouTube channel along langpon-ik longji. Lasi nanglitum do-an sitame labangso YouTube channel along humripon-ik tame. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphanta share pon-ikra, lapuson thakthak video kelangpon longverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe pon pusi ning chethelo. Tangte pini avideo ke pon-ik avelo. Kardom.